Әле шулай киенһәң инде ул. Ҡалай матур, ибетсемәкәй. Кыздар элек бынан да зауыҡлыраҡ кейенгән. Белгең килһә, башҡорт кейемдәренән иң уңайлыһы елән. Уны ҡара бәрхәтән, буҫтауҙан теккәндәр. Ҡояш һәм йондоҙҙар нағышы ҡулланып, бик бай итеп биҙәгәндәр. Еләнгә тағы ла ҡабырсаҡтар, тәңкәләр, мәрйендәр дә теккәндәр, ибетсемәкәй. Еләнде байрамдарға ғына кейгәндәр. Шуға ла уны зауыҡлы итеп тегергә тырышҡандар. Ә күлдәктәре ниндә булған? Бал итәкле, төрлө төҫтәге таҫмалар менән биҙәлгән, үҫемлек нағыштары сигелгән күлдәктәр кейгәндәр. Халыҡ кейемде насар көстәрҙән һаҡлаусы әйбер итеп тә ҡараған. Шуға ла төҫөнә, биҙәлешенә ныҡ иғтибар иткән. Ҡатын-ҡыҙҙарҙың кейемендә күберәк ҡыҙыл төҫ өҫтөнлөк иткән. Ә ниңә? Сөнки ҡыҙыл төҫ һау-сәләмәт балалар тыуыуына булышлыҡ итә тип уйлағандар. Ҡалай ҡыҙыҡ. Кейемдәргә әллә күп мәғәнә һалғандар элек. Эйе, аяҡ кейемдәрен дә зауыҡ менән биҙәкләгәндәр. Бигерәк тә сарыҡ, ҡаталарҙы. Сарыҡ, ҡата, ите һымаҡ булғанмы улар? Аҫҡы өлөшө күндән, өҫкө яғы буҫтауҙан тегелгән итектәр. Сарыҡ ҡата була. Ҡата үксәле итек. Үксәһеҙе сарыҡ була инде. Сарыҡ ҡаталарҙың буҫтаулы, артҡы өлөшө әүеренә нағышы менән сигеп биҙәлгән. Беләм. Нағыш серен өйрәтеүсе ағай һөйләгән бит. Насар көстәрҙән һаҡлайсы уйлағандар. Тағы ла был нағышҡа иҫән-һау, имен йөрөһөндәр тигән мәғәнә һалынған. Бына шулай, Айзилә, халҡыбыҙ кейеменә, өҫ-башына иғтибарлы булған. Гел, ыфай, матур йөрөгән. Әле шулай киенһәң көлөрҙәрме икән? Кем көлһөн? Теләгең булғас, тектер ҙә кей. Милли кейемдең үҙеңә оҡшаған биҙәктәрен ҡулланып. Ысынлап та берәк күлдәгемә тәңкәләр тегеп алайым әле. Ҡурсағыңдың нимәһе етмәй тим? Белдем хәҙер. Уның һаҡалы ла, ҡашмауы ла, алҡа беләҙектәре лә юҡ. Һаҡалы булырға ул һиңә малайҙыр шул. Шуны ла белмәй. Һаҡал ул ҡатын-ҡыҙҙарҙың иң сағыу биҙәнеү әйбере. Уны байрамдарҙа ғына кейгәндәр. Ниндерәк әйбер һуң ул? Хәҙер аңлатам. Күҙеңде йом. Ниңә? Хәҙер күрерһең. Ҡараһаң да була. Ҡалай матур, ауыр булғандыр инде. Уны нисек кейҙеләр икән? Ауыр булһа ла, файҙаһы күп булған уның. Ҡатын-ҡыҙы төрлө насар көстәрҙән, күкрәк, муйын тирәһен ауырыуҙарҙан һаҡлаған. Тағы ла һаҡал түшелдереп, уҡ һаҙаҡтан һаҡлаусы ҡалҡан рәүешендә лә булған. Сөнки ул заманда төрлө ут яуҙар булып торған. Хәҙер аңланым инде. Аңлау ғына етмәй. Күрергә лә кәрәк. Биҙәнеү әйберҙәре эшләүсе оҫта менән танышҡың киләме, Айзилә? Кем менән таныштыраһың? Хәҙер күрерһең. Оҫталарҙың оҫтаһына сәләм. Сәләм, бәләкәс. Әйҙә танышайыҡ. Мин Себәкәй. Дуҫым Айзилә Семәр студияһында ҡалды. Ни эш ҡырып йөрөйһөң? Һеҙҙең эш менән танышырға килдем. Анау алҡаны үҙегеҙ эшләнегеҙме? Эйе, был алҡаны мин көмөштән эшләнем. Башҡорттар элек-электән биҙәнеү әйберҙәрен көмөштән эшләгәннәр. Ҡайһылай семәрле. Биҙәнеү әйберҙәрен эшләгәндә оҫта эшен нисек ҡора? Бына, Сәмәкәй, алҡа эшләр өсөн баштап көмөш иретергә кәрәк. Ошондай көмөш тәңкәләрне алам да махсус сауытҡа иретергә һалам. Мына хәзер эште башлайыҡ. Иретә торған аппаратны алып, тоҡандырам. Менә бынан ялҡын сыға. Көмөштө эретә башлайым. Көмөш өҫтөнә бура һалам. Әкренләп көмөш эрей. Көмөш эреп бөткәс, ялтыр түгәрәккә әйләнә. Ана күрәһеңме? Тере көмөш һымаҡ ул. Ялтырап, тәгәрәп, ҡасып ҡына бара. Элек бындай иретеү аппараттары булғанмы ул? Сәмәкәй, элек бундай иретеп эшләй торған аппарат булмаған. Оста усаҡның эргәһендә көмөш көпшә ярҙамында металды иретеп эшләгән. Ҡалай ҡыҙыҡ! Иретелгән көмөштән ошондай сым эшләнем. Хәзер уны төҙәтәбеҙ, турылайбыҙ.
Унан бөгәбез. Хәзер Сәмәкәй алканың төп өлешен кысқы салып эшләйм. Формалаштырам. Бына Сәмәкәй карап тор. Хәзер осысларын ябештирәбез. Буның өчен тагы да ут тыкандырам. Эретеп. Бuna хәзер ябеше. Төрле инструментлар кулланып матурлайбыз. Игәү белән игәйбез. Туралатам, түзәйтәм. Бuna хәзер ошо алканың эшләвен дәвам итәбез. Нәзик, нескәрәк сымнардан бизәктәр эшләйбез. Был ниндәй бизәк? Алка өчен мин кускар, мөгез бизәктәр кулландым. Иретү аппаратын токандырам, өлештәрен бергә ябештирәбез. Бына кара Сәмәкәй, кызыкмы? Бындай эш сыдамлык таләп итә. Чөнки вагыш, ут менән эшләгәндә хак булырга кирәк. Халкыбызның көмешкә кызыгуы уның файдаһында дип уйлайм. Ниндәй файдаһы бар уның? Беләһеңме, Сәмәкәй, көмеш шундый гаҗәп металл ул. Ул микробтарны, вирустарны үтерергә һәләтле. Көмеш һавытта һакланган һыу шифалы була. Беләм. Элек авырткан җирдәргә көмеш тәңкә баскандар. Ана, үзең дә көмештең файдаһын яхшы беләһең бит. Бына Сәмәкәй, безнең алка әзер булып килә. Баш куяһы калды. Һәр эштең үзенең үзенсәлеге бар. Бына Сәмәкәй, бу хакык эшкәртелмәгән әле. Без аны махсус станокта эшкәртәбез. Таштарның да үз серләре бардыр бит. Башкорт халкы күбрәк акык, фирүзә, яшмә, лал ташларын яратканнар. Менә асыл таш әзер. Бу акык. Сәмәкәй, ташны куям, ныгытам, төшеп калмаһын. Бына шундай алка килеп сыга. Күз камаша хатталанды сапай. Алкалардан тыш, һез тагыла нимәләр эшләйсегез ул? Миңә борынгы бизәнү әйберләре нык охшай. Шуңа ла элек катын-кызлар нимә таккан, шуларны эшләргә тырышам. Көмештән алка, йөзектәр, беләзектәр, киянтәле сулпылар, каптырмалар эшләгәнем бар. Тагы ла металлдан семәрле төрле әйберләр, хындар да эшләргә була. Ана, калай матур килеп сыга. Был матур, сагу әйберләр минең һәм укучыларымның иҗат емештәре. Элек осталар белгәннәрен буындан-буынга өйрәтеп барган. Һезнең өйрәнсекләрегез бармы? Ие, Сәмәкәй, мин 155-нче профессиональ училищеда укытам. Үземнең укучыларыма затлы бизәкләрнең эшләү серләрен сисәм. Әңгәмәгез бик фәһемле булды. Рәхмәт һезгә. Сәмәкәй, безгә тагыла кил. Күргәнеңде, белгәнеңде башкаларга yetkir. Рәхмәт. Хушыгыз. Останың эштәре шәп, кулы килешеп тора. Беләм мин, кем менән таныштырырга. Эй, китте маҡтанып. Алда Сәмәр күргәҙмәһе, онотма. Беләм. Семәр күргәҙмәһен башлайым. Ҡарале, ҡалай матур айыу. Дәүләкән районы Ҡәдерхол ауылынан килгән һүрәт. 10 йәшлек Айнур Арыслановтыҡы. Рәсем гуаш менән эшләнгән. Ҡарағыҙ әле, Айнур баллы бартман тотҡан айыуҙы эшләп ҡуйған. Йылы һәм һалҡын төҫтәр ҡулланып эшләнгән был һүрәт күңелде күтәрә. Әллә, Изилә, ҡара әле. Өфө егете 9 йәшлек Фаил Салихов үәт-шәп сигеү эше ебәргән. Егет кешегә 70 төрлө һөнәр ҙә алты йылдары. Дөрөҫ икән. Ана, Фаил ҡалай оҫта итеп әтәс сиккән. Сигеүҙең был төрө салып сигеү тип атала. Сәмәкәй, был һүрәтме, аппликациямы? 9 йәшлек Гөлфиә Басырованың эше. Йәш рәссам тәүҙә ҡағыҙ битен акварель менән буяған. Әтәсен аппликация сулы менән эшләп ҡуйған. Бының өсөн төҫлө ҡағыҙҙы ваҡ китәктәргә бүлгеләп йәбештереп сыҡҡан. Әтәс аппликация сулы менән эшләнгәс,
Әкиәкә районы Биккол ауылынан килгән Хүрәт 10 яшьлек Алмаз Исламовтыкы. Рәсем төтле акбур һәм фломастер менән эшләнгән. Ә күктәге кояш елмаеп күңелде күтәрә. Алмаздың бәсәе матур гына килеп сыккан. Графика төренә караган был Хүрәт Хәйбулла районы Акъяр авылынан килгән. 7 яшьлек Гөлзифа Аккускарованың эше. Төпле каләм менән эшләнгән. Гөлзифаның рәсемендә тау итәгендә кояштан азланып ятысы болан балаһында. Күлдә йөзүче һәм аккошты ла күрәбез. Хүрәт кагыз битенә дөрес урынлаштырылган. Күгәрсендә Азат Яугилдиндең рәсеме. Хүрәт ябай каләм менән эшләнгән. Әллә хәтәр зур динозаврды төшереп куйганда ул. Был яни-яһен китаптан харап эшләнем икән. Кезге пейзаж. Живопись түренә караган был Хүрәтте 9 яшьлек Илшат Гәрәев ебәргән. Агастарда кызык кына формула эшләгән Илшат сагыл көзге буяулар кулланган. Карай Сәмәкәй, абыл язгы пейзаж. Аскын районы Солтанбәк авылынан Әлфия Сәетованың рәсеме. Яр мизгелен Хүрәткә һалган ул. Майлы төтле акбур менән эшләнгән Хүрәттә зәңгәр төс өстенлек итә. Агастарның сәскәгә бөреләнүен дә төшереп куйган яшь рәссам. Хүрәттә буялмаган ак урындар бар. Был рәсемде еңел, матур итеп күрһәтә. Кыздар, малайдар, иң сагыл Хүрәт Әлфия Сәетованыкы. Кейемдең, бидәнү әйберләренең ниндәй көскә ия булганын белдеңме инде хәзер? Белдем. Элек киемде зауыклы итеп теккәндәр. Көмеш тәңкәләр, төрле мәрйендәр куллангандар. Элек кыздар көмеш әйберләр генә кигәндәр. Шуга ла серләмәгәндәр. Етте. Белгәнеңде исбатланың, Айзилә. Хәзер кайтһаң да була. Зирәк сагымда хушлашам. Онытмагыз, безнең конкурста 3 яшьтән 12 яшькә тиклемге һәләттәр катнаша ала. Адресыбыз Өфө ҡалаһы, Ғафур урамы 11, Тамыр студияһы Семәргә. Хушығыҙ!